mega ngagai Tuhan. Dia bisi pengawa ko puji kitai nibuh enggau translation translator ka iya real sibak ok. Enggau pastor ti besai penganau ke berato Abong. Terima kasih ngagai Tuhan. Selamat pagi. Ya, selamat pagi. Selamat pagi ngagai Tuhan mega. Ketegal sebut ti, uh, ti udah diberi, aku ulih diri ditu serta pia mega aku ninga ke jaku Tuhan. Uh, sama-sama aku madah ke lalu aku pun sama belum ati ke jaku Tuhan mega. Puji Tuhan. Jadi aku percaya kita dikangau oleh Roh Kudus. Bukai ketegal aku diri ditu tang kitai endang sigi amat-amat dikangau oleh Roh Kudus. Kitai nemu dalam Tuhan nadai bernasib-nasib. Orang kelia dulu ka bernasib-nasib laban orang kelia dulu mangaika runding iya ba iya empu. Orang kelia dulu mangaika penegal iya ba iya empu. Tang laban kitai udah nemu Jesus meh Tuhan kitai, Iya meh Penembus kitai, Iya meh salvation. Ketegal darah Iya, kitai nemu cherita nya semua kitai diampuni. Lalu mega Iya ngaga jalai ke kitai awakka kitai mutar mutar ke diri empu kitai. U-turn kitai. Amen. Pia mega baka ke Brother Rubin madah eh Brother James madah tadi ya pasal accident aku kala accident mega dan maya nya ukai kereta pula kereta tang aku ngelatak pun sawit ya. Ketegal aku ngantuk aku ngelatak pun sawit udah nya udah aku ngelatak pun sawit aku dasuh orang ngelapor kin. Nyu kalat-kalat ba guna kala laban lama tu sepiak nyin udah nya sepiak tu udah ngasuh. Barang ku iya kati ku din amat aku kerja baru udah salah diri empu. Kena denda orang bayar 300. Kamu harus bayar 300 dulu baru dia orang akan cepat-cepat ko iya. Ok bayar 300 ukai kompeni kitai empu. Em kompeni tu iya sigi mayuh psikologi sigi baka iya sapa liat ati. Ya, nya tadi meh laban Tuhan bisi enggau kitai. Nyadi dalam Kristus, aku ngantuk ukai aku empu, nerah aku empu. Pun sawit lantak ku nya, keni nya. Tebabut ari tanah pun sawit. Tinggi pun sawit, tinggi jam nya, tinggi ke. Tebabut ari akar iya tu nya. Nyadi ruri ku nya, alu meraka iya, alu jim dia padam ka aku, aku pun alu keluar. Puji Tuhan. Ya, puji Tuhan. Enti pasal kereta nya nemu kitai jalai ubin ne. Udah masuk parit kia ko indai ku. Indai ku enda munyi. Tang aku naka ulih nguling agi ngena nyin suba agi ngena kereta first modal nya. Kereta diatu enda baka suba. First modal kereta saga nya aerobic nya besi magang keliling nya. Diatu semua ngena nama nya ngena ngena pin magang kait ke kait ke ya nya meh nyamai memang kitai nya besengkek lalu bepingkul. Nyin ngai meh nyengkek ku nyin ya ke first modal nya tang nya udah dijual nadai agi. Nya meh masuk ke parit kia. Agi mega seiring pia ku puji Tuhan ti enda pia indai ku udah nadai jaku agi belakang udah nganti nya. Tang maya nya aku nyuk kurus kidus udah nya meh kayu ku mayuh nya bisi nya baik enti lantak nya baba ku. Enda nemu kitai tang maya nya puji Tuhan amat ku sikar bala ku kali aku pia udah nya aku ti ni ku iya aku ti deka ti ku dia. Ba parit nya ga pia agi start injin sekali ku madam pia. Puji Tuhan amat tu. Nya meh Sitan bulu ka ngasuh kitai bebalik. Enti kitai meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Sida ke datai ngerusak, munuh sereta ngenchuri berekat. Anang kitai ngira berekat Tuhan nya enda ulih dichuri sida. Laban lebuh berekat Tuhan nya datai ba nuan, Tepanggai ba nuan nya sebenar iya amat. Amen. Tepanggai ba nuan nya meh nama kebuah. berkat nya perening ngagai Tuhan. Anang kitai fokus ngagai berkat nya aja tang kitai enda fokus ngagai orang ke meri berkat nya. Dia kitai nemu bekeni gaya kitai menyadi dalam Kristus. Baka ke sehari tu, Roh Kudus bisi berandau kitai semua. Iya nya awakka kitai ninga jaku Tuhan. Tajuk kitai ke pagi tu iya nya dipilih sereta dikena Tuhan. Sapa perchaya kitai dipilih lalu dikena Tuhan? Semua orang perchaya, betul? Semua kitai perchaya. Nadai siko orang enda perchaya. Nama kebuah tu perchaya? Roh Kudus negu tua. Tua enda ulih perchaya ngapa enti nadai orang ngemai berita nya agi. Ingat, iman, iman datai ari Jaku Tuhan, betul? Ari pendengaran, dia tua beriman untuk jaku Jesus nya ari pendengaran. Tang enti nadai orang madahka jaku Tuhan ngagai tua, tua deh enggai nyadi. Ya, enggai nyadi. Nya meh tua dipilih sereta dikena Tuhan. Dai ke kamat nyadi dalam Kristus, pengawa Jesus nya enda tau enda didirika ba dalam pengidup tua, lalu pengidup tua enda tau enda berbuah reti nya bisi pengalaman enggau Tuhan kitai. Bisi pengalaman enggau Tuhan kitai laban aku udah meratika tu amat Tuhan. Lebuh pengalaman tua enggau Tuhan nya bisi, Tuhan champur tangan ari segi sampi, ari segi pengerai, tinggal mayuh ka mimit ka nya ulih nguatka iman tua. Aku ngasaika tu. Tua nyadi liat agi. Betul, penanggul alu terus nyerang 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 nya sampai menua tua, sampai tua tuai, sampai tua dami Tuhan baru, baru penanggul nya nadai ngachau tua agi. Nemu utai ka aku? Sida iya tetap ngachau tua, ngerau tua. Tetap. Ka iya tua tuai ngena ngena nya iya enda ngira nya iya kachau aja sampai ba titik ke pengujung iya amat bela enda nabat keadaan. Titik pengujung iya amat tua deka baru iya baru ngachau tua. Okey. Jadi nya meh belanda napat keadaan. Ya. Dipilih sereta dikena Tuhan. Mayuh kitai enda nemu kitai dipilih enggau dikena Tuhan. Kelebih agi ngagai orang kena bala Tuhan tentu iya enda nemu iya dipilih lalu iya enda dikena Tuhan. Orang dipilih reti nya orang dikena. Okey, laban Tuhan enda milih tong apa. Enda iya enda ngena tua, iya enda milih tong apa. Kitai enda begunaka tayar lori enti kitai enda meli nya, betul? Beli tua tayar lori laban tu ka ngena nya. Pia mega Jesus. Jesus enda milih kitai sengapa enti enda ngena kitai. Pia mega iman enda tau enda diuji. Enti enda pia nadai challenge ya, nadai challenge. Semua utai Tuhan ngagai aku nyamai. Nyamai amat. Dilindungi Tuhan ba bekeni gaya iman tua. Ya, iman tua enda tau enda diuji. Contoh iya, diuji aaa ka duit tauka penanggul ti selalu untung tua tauka hubungan rumah tangga tauka kaban belayan dini-dini endur. Laban tua tu mencerminkan Jesus, mencerminkan Tuhan dini-dini endur. Ka iya tu ba kompeni, ba kaban belayan tua laban ari nya meh orang beratika kitai laban enti ba dalam ati nuan pengidup nuan udah ditukar tentu sifat-sifat nuan ditukar. Ya, ciri-ciri nuan ditukar. Ke nya nya, tua enda ulih ke rumah tua uya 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 udah nya datai ba church, shake hand, betemu ba bos ba kompeni pia udah nya kin again udah duduk minta. Enda ulih. Lebuh nuan ditukar, lebuh nuan diubah, nuan tetap bekenya aja. Sapa-sapa orang diaku ke nuan, sapa-sapa dini-dini endur kitai minta kereja, dini-dini endur kitai begulai enggau orang, orang tetap ngasaika. Lain meh ditu ga. Enda baka orang bukai. Nama madik nya nyelai madik nyelai amat. Kitai berati aku udah digaga aya siku mensia nya. Iya mala bos aku, iya udah kereja ba nama nya ba sama enggau aku Chira ila. Nyadi maya nya aku benung belajar. Wat, aku dia meri nama Wat dia ikan dia Boi, Boi dia ni ku sida ngangau ka aku laban aku biak nya sida aku terima dia. Dia aku tak deh. Nama nya. Mayuh macham panggilan sida ngagai aku. Jadi ari nya tadi aku nemu baka ni gaya betusun enggau sida tu tadi nah. Jadi bos ku tu tadi sigi ka nama nya sigi angat ku kitai tau angat. Ya. Laban nya suah ngulih ku bos ku sigi selama nya. Jadi aku tu anak iya baru nemu. Nya nya nanya meh aku. Nama deh nyelai mawan nama ka apai deh ko iya agi ingat datai ke sehari tu aku agi ingat. Iya udah pencen laban iya bisi sawit pencen. Puji Tuhan amat aku iya mayuh ngajar aku semua nama pasal kerja lah ok pasal kerja. Nyadi nama utai ku aku ditu tadi ti orang ngajar kitai iya senior ari kitai iya tuai agi ambil aja. Ti pengawa nantu betul turai munyi ku Jesus enggau Parisi. Sida nya ku iya besampi mandai ke diri empu ke nya jako aku tulis ba keling dengkah ke ba lengan ba jari ku iya. Tang sida nengkah ke uban ngagai orang bukai. Nama reti nya? Laban nya semina disebut iman nya ba mulut aja. Tang nadai ba ati. Nya nya. Laban Tuhan kitai merening ati. Tusah tu enti kitai nadai kaul enggau Tuhan. Merening ati tang mensia merening nama utai ke dipeda ba sida iya, ku Jesus madah. Nya meh kebuah kitai enda tau enda nemu penatai kitai ngagai dunya. Penatai kitai ngagai dunya tu penting iya nya bekaitan enggau autoriti kitai, bekaitan enggau sapa kitai di dalam Tuhan. Nya penting. Nya negapka agi pengarap tua anang nginti pengalaman Tuhan besama tua. Munyi ku madah ngagai Tuhan. Keni kati meh aku madah ngagai Iya. Aku sigi enda nyadi pemakai petara bukai, ku madah nya. Mati dulu aku sigi ba nuan, ku aku. Aku selalu besampi pagi ku nya bawa. Keni kati pan ku aku madah nya laban aku ka meda keni gaya bala sida. Agi ingat kitai Daniel bisi tigi ko kaban Daniel. Agi ingat kitai Raja Nebuchadnezzar raja nya agi ingat kitai. Sapa enda nyembah Petara aku? Raya peninggi-ninggi statue tu. Nama ke deka ditunu aku? Kangau ke pangan semua orang. Semina tiga iku aja bala kaban Daniel enda nyembah nya. Ngujung ke sida iya nama nya ka ditunu. Ukai ka ditunu nya, ditunu, diikat. Laban raja nya sigi chukup jai, tang maya nya raja nya berani siku orang. Ko madah siku orang tak nyelai amat peda aku. Baka kama alah tama, ko iya. Buah enda angus, kanchut baju enda angus. Nadai buruk. Nya kati ku dia, mati idup enggau Tuhan nya reti iya. Nya dikumbai orang behabis ati behabis semengat. Laban pengawa Sitan, iya nemu tua dipilih, iya nemu tua dikena. Pengawa Sitan ba pengujung iya mah iya semina ulih munuh tubuh nuan aja, nadai utai bukai. Sagi kitai idup, iya ngenakutka kitai. Nya iya. Laban Jesus udah madah, Anang takut ke orang munuh tubuh, ku iya. Munuh tubuh. Anang takut, tang udah nya nadai ngaga nama-nama, ku Jesus. Tang takut ke orang ulih ngerusakka tubuh lalu ulih ngerusakka semengat roh kitai. Semina orang ti ngaga kitai aja ulih ngerusakka kitai secara komplit. Amen. Nyadi roh jai nya semina iya kitai nemu roh jai tu semina amat malaikat. Tang orang tu ngelaban Tuhan kitai, lalu sida enda tan. Nama Tuhan kitai tu kudus, nyadi Iya enda ulih begulai enggau orang nya. Orang nya ngelaban Iya. Nya meh jaku Tuhan madah, Barang sapa tidak mengumpul bersama Aku, dia. iya mencerai-beraika. Lalu barang sapa, ku iya, enda nitihka aku, iya munsuh aku. Iya ngelaban aku. Nya meh jaku ba John bab 14 ayat 15 madah, Enti nuan sayauka aku, nuan ningautika aku, ngasika aku. Tang enti nuan ngasi tauka sayauka utai ba dunya tu, ku Jesus madah, pengasih Apai nadai ba dalam sida iya. Nama kebuah? Laban sida iya udah mega Jesus tu lumur dua. Reti kitai, dalam keluarga mesti nombor satu. Dalam semua utai mesti nombor satu. Amen. Nya meh kebuah iya selalu madah, Aku meh aku. Kening ti Firaun nya enda ulih enda nerima nama utai ke aku nanya sapa nuan Tuhan? Ku Moses madah ngagai iya, Aku meh aku, ku iya. Udah nya, Firaun nya pan lalu ngadingka ngia. Bisi kebuah au, agi kitai ninga. Ngengkahka pengarap ba utai ti enda temu kitai. Tu meh kebuah iya kitai enda nemu diri empu dipilih lalu enda nemu diri empu kitai dikena. Ngengkahka pengarap ba utai ti enda temu kitai. Tu meh siti pintu iya roh jai. Baka ke kitai nemu keni kesaksian aku kala maya tu. Perlukan iman. Kitai nganu ke Sitan perlukan iman. Pelaba ke aku kesaksian aku nya maya aku belajar empat lima saiku. Bisi orang kena histeria bisi nama nya eh bisi dikena kachau lah ti nya reti iya. Amen. Aku kala main ke rumah aku dia. Kami empai bisi nama nya empai bisi rumah ba baruh tang ba atas aja. Bisi ko bala indu bala sambung mua nya bala main dia. Udah nya tadi nguji amat dikena utai nya siko-siko dah sigi amat bejalai. Amen. Kami tubuh lima tubuh empat main. Nya aku nemu amat amat utai nya. Aku ngai mansut ke gambar jadi tu sebenar amat bisi ba dalam search kita ba Google dia bisi. Nya utai nya bahaya amat menyadi dalam Kristus. Nya meh Tuhan atau ngengkahka iman tua ba sengapa utai. Sama begeni tu ka saya ok nya enti tua enda alai nya ai nyadi bara serupa nya ai nyadi. Tua mesti ka nemu nama utai keka nya, nama utai kengai nya, sapa iya, dini nu alai nya, menua nya lalu ka temu tua makai dulu. Ok, detail agi. Nadai sepital ujian mega. Nya baru ok nya baru tu ngengkah ke kasih sayang tu mega. Sama nya baru tu beriman ngagai Tuhan laban jaku Tuhan tu enda tau enda berkuasa. Laban kitai meratika jaku nya iya enda ulih bejalai ke nya ga tanpa kuasa. Nya meh iya betemu enggau orang iya ke nama nya iya ke Enda ulih bejaku tauka enda ulih bejalai nya tadi, iya nentu enda madahka deka jaku iya amat. Iya empu menggenapi iya. Digerai. Amen. Ya, amen. Bisi masuk uh, topik iman mimit kitai. Uh, dipilih sereta dikena. Nya meh, kitai nulak kangau Tuhan, reti iya kitai nulak Tuhan. Au penting amat au. Kitai nulak Kitai nulak kangau Tuhan reti nya kitai nulak Tuhan ngujungka tua dirusak. Tua nulak Tuhan, tua dirusak. Amen. Jadi utai tu chukup berat. Ya, chukup berat. Nya meh pengawa Tuhan. Ndai ba ati tua, mesti ba ba ati siti aja. Nya meh jaku ke selalu pansut, Enti nuan ka tetemuka aku bisi syarat, iya nya nuan nantau enda pengabis ati, pengabis lengan, pengabis runding begigaka aku baru nuan tetemuka aku bisi syarat iya. Tang bukai reti nya kitai enda ulih lah. Bukai reti nya kitai mar mantu Tuhan. Nya nyadi tu. Bukai, bukai reti iya kena. Betul. Roh Kudus nya meh Tuhan meri kitai Roh Kudus nyadika penyaup kitai. Iya nyaut kitai bekeni tu Roh Kudus, bekeni aku ka amat-amat bekeni ke tu. Iya deka nyadika jalai tua. Nya meh Jesus mansut ke jaku iya, Aku meh jalai, aku meh pemendar, enggau aku meh pengidup. Iya mansutka jaku iya kena Roh Kudus nya, nama utai bisi ba Roh Kudus bisi ba Jesus kitai. Amen. Barang sapa nulak Roh Kudus, iya nulak Tuhan kitai. Kitai nemu Trinity tu kitai nemu bekeni gaya. Nya meh penting iya amat. Ai ke lagi sekali nyebut Allah Taala, sekali nyebut Tuhan, nya sekali nyebut nama nya? Sekali nyebut Roh Kudus. Nama ku nyebut tu. Nyadi Tuan atau nemu bisi prinsip iya sekeda iya man. Ya. Nya meh kebuah iya. Nuan nulak Tuhan reti nya nuan nulak kangau Tuhan reti nya nuan nulak Tuhan. Ti kitai beratika ba Hosea ba empat ayat enam. Ditu iya bisi madah. Okey. Nembiak aku deka dirusak laban sida enda bedulika aku. Kita ke imam enda bedulika aku lalu udah nulak ajar aku. Nya alai, aku nulak kita lalu enggai ngaku bala anak kita nyadika imam aku. Hosea ba empat ayat kena. Tua nulak jaku Tuhan, tua nulak Tuhan. Tua enggai meda Roh Kudus, tua enggai meda Tuhan. Ya. Nyadi utai tu enti diperatika tua lalu Roh Kudus meri pengelandik ngagai tua laban bisi sekeda ngembuan penemu ti dalam tang bisi sekeda ti meri ngembuan ti biasa-biasa aja. Ukai reti nya Tuhan nemu iya dalam agi reti aku enda deh. Enda tau bukai meh nya. Roh Kudus bisi bejalai empu. Okay, iya enda ngira tua biak, enda ngira tua tuai tang awak ke tua menyadi piring ti idup ti ngenangika Tuhan. Piring ti idup ti ngenyenangka ati Tuhan. Reti nya orang meda tua, tua enda tau nama ga teladan. Nya utai ke ka Jesus kitai amat. Ti tua merati ke ba Jeremiah. Okay, Jeremiah bab 4 ayat 22. Laban ketegal tua ngai ninga menyadi dalam Kristus ti tua merati ke ba Jeremiah bab 4 ayat 22. Ko Tuhan bejaku, Nembiak aku endang beli. Sida enda nemu aku. Sida iya baka anak mit ti beli. Sida enda mereti ke utai. Sida enda landik ngereja utai. Sida landik ngereja utai ti jai, tang enda nemu ngereja utai ti manah, ku iya. Nama ku ku Tuhan madah ngagai Jeremiah ditu? Endang beli, ku iya. Nama perkataan beli? Semua kitai nya digaga baka nya enggai disebut baka nya magang. Aku enggai. Tang, Tuhan nyebut munyi nya atas standard Iya sebagai Tuhan. Ok, standard Iya sebagai Tuhan. Iya atas tua da baru. Nyadi, ni ku Iya enggau tua. Reti kita, ni ku Iya. Amen. Nya meh jaku iya pansut ngagai Jeremiah. Maya nya Jeremiah dikena dikena iya ngerejaka pengawa iya. Amen. Semua kitai dipilih lalu dikena. Ingat ke. Enti tua meratika iya kaban menyadi dalam Kristus, laban Tuhan ti milih kitai dulu. Ya. Tuhan milih kitai dulu. Tang kitai selalu alu ka merejuk betul, alu ka merejuk, alu ka melayani tanpa diiring dulu enggau Roh Kudus tauka nemu utai nama ti ku Tuhan ti kemenang iya. Alu terus melayani semua. Ok, nya manah tang enti kitai merati kira lebih dalam, manah agi iya disapi enggau bumbu ari jaku Tuhan dulu. Manah agi bekenya dulu. Ngambi iya nemu sapa ke orang dilayani iya. Ok. Puji Tuhan, utai tu sebenar amat uhh mayuh au mayuh chara kitai au. Mayuh chara kitai. Kitai ka ka orang enggau kitai, kitai ka kereja tu peluang kitai ka orang mayuh enggau badas. Betul khas untuk Tuhan kitai. Ya. Khas untuk Tuhan kitai. Semua kitai nemu nya. Nya meh enti tuan meratika ba John ba 15 ayat 16, Laban nuan enggau aku dipilih, laban nuan enggau aku dikena, pia atau nuan enggau aku, nama ku iya ditu, di dikena, dipilih, milih aku reti iya, ukai kita ke milih aku. Ko iya, Ukai kita milih aku, ko iya, tang aku ke milih kita, ko iya ditu. Lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Kingat, ditu key point nya. Aku milih kita ngambi kita bebuah lebat. Tang enti aku milih kita, kita enda bebuah lebat, bisi penanggul nya. Laban, ba dalam jaku tu iya bisi madah, Berbuah lebat. Buah ti tan nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku, ku Jesus. Minta ngagai Apai, Tuhan kitai, dalam nama Aku, ku Jesus. Nyadi, nama ti bulih nuan tu? Enti nuan deka Apai ningaka nama utai keka nuan dalam nama Jesus, nuan enda tau enda berbuah. Amen. Berbuah nya tadi reti nya nuan ok mayuh macham sempama ulih dipadahka aku enggau berbuah tu tadi. Ya. Kesatu perubahan idup kitai pun siti buah. Semua utai lah, semua utai digaga nyadi baru mega. Orang pulai ke tua, orang nya kena tangkap tua. Ingat. Tuhan milih Jesus milih orang penjala ikan. Tang nama ko iya udah nya? Ngambika kita nyadi penjala mensia ko iya. Nya alai sapa-sapa sengat tua betul enda ulih dipaksa, enda ulih dipejal tang barang sapa ti sengat ba tua tentu iya memerning tua baka nya awak dulu. Au bisi chara iya kitai nginggil orang ya ngambi iya alu pulai ke tua udah nya tadi ok atas kerelaan iya empu menyadi dalam Kristus atas kerelaan iya empu udah nya baru kitai meri iya mimit meri iya mimit meri iya engka datai meh ngagai kereja ba dini kereja tua ok aku udah bisi kereja ke ok tua ulih ngaga zoom tua ulih ngaga dini mentua. Lipat ba kedai kopi tua aku becherita ke tua nyin lipat ba spring din din bisi kedai kopi udah ku meli kopi ba spring dia aku tepilih ke natu dumai tua silur iya agi ba atas aku di baruh enda nyamai nya ku iya uji kaya ku madah iya enda nya. Uji ka aku keterubah aku amat baka orang enda nemu ku Manzan ke antai tunjuk ku din din mami ku iya segini ku utai nya dia. Ku din ku Manzan mungkin antai ku antai bersiti nadai laban selalu kia deh laban tu tempat din. Udah nya sekai ku amat meriut ke din ku iya lah main deh. Jadi ka pengau ke dah beli rega pun boleh tahan irung aja nyadi aku ba baruh nyadi mih ku tadi agi ku beli utai ba atas. Nya. Lebuh aku duduk nyapan ti orang semat aku pan aku deka nama nya nanya iya slow slow. Meri iya introduction dulu ya. Enda nyamai ke kitai iya duduk ngenyit ke alu bala Jesus nya. Enda nyamai ke kitai. Iya bisi chara iya empu deh. Enda ulih alu. Bansa aku kia ngelalau ukum Moses deh. Nya ini nadai enda ulih kitai bansa nya. Ok, dei tua chara bukit nya pan terpulai lah ngagai orang ke sepiak tua. Tang biasa iya orang deka diajar enggau lembut sereta iya mereti ke tua udah nya iya nitih ke teladan. Ti udah dipasukka Jesus ngagai tua, leka jaku nya ditepuk ngagai tua, lalu leka jaku nya idup, tua nyu mati dalam kedagingan tua, lalu iya ulih meratika nya. Amen. Nyadi ari nya, oh siku tu lain tu, ulih dia enda siku tu. Ok, nadai salah. Utai merati kurang nadai salah. Tang tua anang enda nama nya selalu ngabas tiap-tiap orang begulai enggau tua, selalu ngabas iya ngena Jaku Tuhan. Nadai salah. Tang selalu ngabas iya ngena Jaku Tuhan. Nya meh John bab 15 ayat 16 tu madah tadi, Aku ti milih nuan, ku iya. Amen. Aku ti milih nuan, ku iya. Laban kitai udah dipilih ulih Tuhan. Kitai nyaut kangau Tuhan tu ukai ulih penegal diri tang nyerah diri ngagai Roh Kudus. Nyaut kangau Tuhan ukai ngena penegal tua, ukai ngena runding, ukai ngena ati tua semua. Iya ke keterubah iya amat tua enda tau enda. Kan Roh Kudus nya bisi enggau tua. Kenya nya, Roh Kudus ti negu tua awakka tua nemu reti nama ti ko iya lalu nitih kesikah Roh Kudus nya. Enti enda pia, enggai nyadi nyadi orang Kristus. Laban tua lagi alu terus ka ngena penekal diri empu, alu terus ka ngena utai ke bisi diri empu, alu enggai nyadi. Amen. Nyadi tua narit orang. Okey, ke tau nya. Nya aku selalu bekunsi kita tu. Tua narit orang. Tua ngandal ke Roh Kudus. Okey. Nya meh aku selalu eh baka ke ti deka ti kitai eh baka ke enda peduli semua nama. Dan aku dalam ati ku din sigi Roh Kudus ngasul aku dulu keterubah iya aku besampi. Okey contoh iya kitai nadai mayuh pengajar. Sampi Ni tu Tuhan, Iya nama ke padah ke nuan. Iya nuan selalu madah dalam ati ke jaku nuan siang enggau malam. Bah bekening nya. Sampi nya terus ke jaku iya Tuhan. Ukai reti nya tadi kitai enda lalu madah ke enda. Kitai ulih madah sereta nanya iya ngena chara Roh Kudus. Roh Kudus bekereja tua madah ke. Reti nya, tua nyadi ijin Roh Kudus madah ngagai iya. Tang, ukai ngena chara tua empu. Reti kitai. Amen. Aku kala nya aku nemu. Ya. Tang, ari sepuluh iko nya, enti chara nuan tu beketo, enti lima iko nya mansang ngagai Tuhan, tang lima iko nya nya nuan nya nya sigi enda keluar. Iya nemu diri empu iya diteguh Roh Kudus. Sigi enda keluar. Pia mega Roh Kudus enti udah tu, iya deka ngerejaka pengawa iya ba lima iku nya lalu nya meh ngerianka ati ke lima iku nya tadi. Nyadi orang nya enda badu ngapa. Orang nya enda pindah ngapa. Iya nemu utai nya. Tang bagi aku madah ke iya nemu ke ari kitai, ari ke kitai madah tau, kitai tu sama aja. Kati ari posisi nya manah agi iya nemu agi ke nya iya. Manah agi awak ke Tuhan ngena iya terus kapa ngagai diri ba depan kitai ba iya ka dinga. Amen. Manah agi ke nya. Laban Tuhan kitai tu nemu semua utai nya kebuah iya milih kitai iya ka ngena kitai menyadi dalam Kristus. Kitai bebuah nunjukka kitai endang berurang dalam jaku Tuhan. Amen. Endang berurang dalam jaku Tuhan. Enti nuan enda berbuah reti nya jaku Tuhan enda berakar. Reti kitai enda berakar enti nuan enda berbuah. Ya. Laban orang ti ke ngembuan ati ti jai, iya enda tau enda ngereja ke pengawa ti jai. Nyadi orang ti ke ngembuan ati ti manah enda tau enda ngereja pengawa ti manah. Iya enda ulih dalam ati tu aja. Amen. Ngai nyadi tua salah-salah ka bira tua ngetan ke diri empu. Ngai nyadi. Enti tu mayuh makai daging, pechaya ke enda, enti tua bira dalam seminggu laban kelalu mayuh toksin tai tua nyadi jeru. Enti dalam seminggu nuan makan makai sayur, ulih diuji. Aku udah. Utai nya nyadi kuning au. The best of the best. Ya, ulih diuji. Nya nya tadi. Nyadi enti tua amat amat tentu betul ko semua utai digaga tua nyudah betul. Kingat, munyi ku Jesus, Anang nuan ngaga siku orang ka nitihka aku lalu nuan ngaga iya enda nyadi lalu mekang iya. Tang manah agi nuan, ko iya, nating diri empu terjun ke sungai ngambi ditating ke enggau batu, ko iya madah. Nya aku selalu bala pumpu baka Sion, ok, selalu dipadah ka aku bala Pinai selalu dipadah ka aku enggau ok enggau ti enda mayuh tengok enda ok sampi ke enda ke nya meh tua enda ulih baka orang ti kena ngalau Tuhan ti tua udah ngalau Tuhan. Ok tua enda ulih ngalau Tuhan amat amat. Laban iya penuh penemu. Ok. Nyadi Bible tua hanya segelintir iya aja. Tang enti aku majak kiamat ke madah enda chukup tempat tu. Ok. Mayuh utai deka dipadahka Tuhan kitai. Tang iya lebuh iya ngajar kitai nya tadi pengurusan iya manah. Ok. Utai nya baru kitai baru permulaan dibaptis. Denyak ke. Denyak ke. Asuh iya bejalai, asuh iya kiba kanan. Tua baru aja tang Jesus enda kena. Berubah-ubah step by step. Lebuh aku udah dikena Tuhan gerai tauka meruan tu, aku start 2013. 2013. Nadai nama-nama 2013, 14, 15, nadai. 16, 17, semina arus ke Tuhan nya. Datai ba 2017 start menginjil kita nemu ada bisi semua kita pemimpin bisi ngagai. Udah nya taun 2020, 2021, aaa dia meh season terjadi dalam pengidup aku. Ok, udah nya tadi majak kin majak kin nya tadi nyu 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 idup jaku Tuhan tu tadi. Iya ke numbuh tau angkat Tuhan pasal baru mak bab 16 ayat 16. Iya ke umur tu nya pasal baru lah. Nama nya mak bab 16 ayat 16. Huh amat tu Tuhan. Lebuh tu nemu iya nang Jesus ti Tuhan automatically ati tua nyadi takut. Amen. Takut tua. Nuh enda takut tua. Laban tua nemu iya amat. Enti iya amat tentu semua jako iya termasuk eternal punishment, termasuk murka Tuhan nya tadi, ukum nya tadi, tauka semua utai nya amat ngagai. Randau pasal neraka nya amat. Nyadi semua siti bup nya lah sigi amat. Nyadi ari nya takut akan Tuhan nya pansut ari tua. Oh pansut ke nyata no lah haa Baka ni liban ke baka ku pansut ke haa Ingat kadang-kadang tua begulai dalam company dalam ti timur kadang-kadang kitai ka ngambi jalai singkat shortcut dalam Tuhan kitai nadai shortcut amen nadai shortcut. Nya meh ku iya madah, enti nuan ka ngumpul harta nuan, adan nyimpan iya ba dunya, ku iya madah. Adan ngumpul harta nuan ba dunya, ku iya madah. Laban iya deka pekaran, pekaran nya reti iya, iya enda nantang tau, iya enda lama nya. Abis tu abis dunya. Harta tu di dunya semina dikena tu ba dunya. Okay. Nyadi, nama utai ku Tuhan nya tadi, kumpul meh harta nuan ba serega ku iya. Nadai orang ulih nama nya ngambi harta nuan din. Nadai orang ku iya. Nya meh tadi, pulai baru tu, aku meh jalai, aku meh pengidup, aku meh pemendar ku iya. Enti sida enda nengah Jesus, sida enchuri. Amen. Nya meh tadi. Sida ti enchuri lebuh enda nengah Jesus, nadai shortcut kitai, okay? Lalu dia pan bisi syarat dia empu iya. Kitai nemu Tuhan kitai tu penuh enggau keputusan ti manah. Nya meh aku rindu amat meratika keni gaya Tuhan tu bekerja deh. Kitai tu meratika meh, nya baru pintu ngagai Apai dalam nama Jesus, semua utai deka diberi ngagai kitai. Okay, kesatu kitai berbuah, kitai nitihka Tuhan, nitihka teladan, nyadi teladan, minta ke meh Nama kebuah? Laban tua udah siti line enggau iya, bejalai harmoni enggau iya. Nyadi iya enda tau meri tua iya. Udah semaya iya, mesti iya meri tua. Amen. Enda tau enggai, nya utai keka iya. Siko tu udah enggau aku, siko tu utang, siko tu okey. Aku tetap meri. Kena ka tadi. Lebuh Jesus meri, iya enda kaget ati nya ku Rimong. Kadang ku deh, utai kena disadang kitai. Oh. Dulu suba aku bisi sangka ari runding diatu udah besai aku. Tang sekali aku meh berunding chukup tu Tuhan ka aku. Enggai aku nyebut munyi nya nama kebuah laban runding aku ke runding Tuhan. Ni nemu pegila Tuhan meri aku phone pegila meh meri ila pegila meri oh dini kitai enda bisa dangau dini kitai nemu ukai nya. Pama meh kitai ke besai nya kitai nemu semua nya pengawa Tuhan tu selalu iya enda disadang kitai tau ngagai orang ke kasih kia. Ok munyi ku iya enti aku enda datai dulu enti aku enda berumban datai semua kitai enda ulih diselamatka. Tang laban bisi sekeda nya udah dipilih aku udah dienggi aku aku enda tau nurun nyampat ngambi sida nya. Nyadi orang ke nentu berapa nya apa ulih buat. Ok. Kitai enda ulih maksa bejalai. Tu sebenar nya personal relationship tauka pemutus runding kitai nya tadi. Dan sige amat penting amat. Laban Iya nemu, au, Iya nemu sebedau nuan ada. Uji kitai beratika ba Jeremiah. Jeremiah dikangau, dipilih sereta diguna. Orang Jerusalem ti kitai meratika, laban Jeremiah tu dikangau, iya dipilih sereta diguna Tuhan. Orang Jerusalem dibuai ngagai menua bukai. Ok. Jeremiah bab satu ayat lima. Maya tu Tuhan madah ngagai Jeremiah. Ok. Tang maya nya mega kitai ulih meratika orang Jerusalem dibuai ngagai menua bukai. Jeremiah bab satu ayat lima. Sebedau aku nempa nuan, ko iya, iya madah ngagai Jeremiah, Dalam kandung indai nuan, aku enda udah ngelawa nuan, ko iya. Puji Tuhan. Dia aja udah chukup mantu ke semua iya man. Tau pengatan man. Aku enda udah ngelawa nuan, ko iya. Lalu sebedau nuan ada, ko iya, aku enda nama udah milih nuan, ko iya. Puji Tuhan, udah milih nuan, ko iya. Aku enda udah ngeletak nuan nyadi nabi. Jeremiah dipilih lalu dikena. Okay. Nya ditu iya madah tadi, Aku enda udah ngeletak nuan nyadi nabi ke semua bansa. Ya. Semua bansa. Tang ti tu meratika lebih dalam agi, semua orang ti perchaya enda patut ngereja semua pengawa seiba dalam Bup Kudus kitai. Okey, nya alai kitai enda tau enda betati kitai belomati ke jaku Tuhan laban nya ditu iya bisi madah, Aku enda udah ngelalau nuan. Lalu sebedau nuan ada, aku enda udah milih nuan. Aku enda udah letak nuan nyadi nabi ke semua bansa. Nyemetak amat tu pagi tu menyadi dalam Kristus. Nyadi, tu kebuah kitai enda tau enda nyerahka diri ngagai Tuhan sereta takut ngagai Iya. Pia bisi ke jaku iya empu bisi madah, Serah diri empu ngagai Tuhan lalu buru meh Sitan pan bisi. Nyadi ba ditu tadi kitai nemu iya udah milih Jeremiah sebedau Jeremiah tu ada. Kitai pan sama. Laban, semua utai ke dipadahka ba Old Testament, utai nya tetap nyadi sebarang maya ba dalam keadaan bekeni pun. Nya meh Jesus madah, Aku dulu, diatu, enggau belama iya enda kala berubah, ku iya. Amen. Enda kala berubah, ku iya. Aku nemu semua utai, ku iya. Tang biasa iya laban kadang-kadang kitai ulih meratika Tuhan tu. Kitai ulih meratika ba dalam Bup Kudus bisi sekeda utai ka minta pengawa ajih. Orang ke nentu manah ka minta pengawa ajih tang nama ku Jesus awakka pengawa Yunus diberi ngagai sida nya, ku iya. Sapa Yunus? Yunus tu siku orang dipilih Tuhan tang iya enggai nitihka jaku Tuhan. Aku ngasuh iya tang iya ngena kapal iya nuju tempat bukai nama penyadi. Gelumbang niki semua biau balai pansut ngagai nyentuk perut iya. Sapa ngereja pengawa ulah tu ku iya. Aram kitai dapur undi ku iya. Kena mih tadi Yunus tu. Puji Tuhan. Roh Kudus nego ai nama ti ku iya? Tikau ke aku ngagai ai. Laban Allah Taala aku ngiga aku. Tikau ku orang ngagai ai. Maya nya kitai nemu iya ditelan ikan lalu semua utai ke baka gelumbang biau balai nya betu magang. Kenya Tuhan kitai ngajar kitai taja pai dalam perut ikan iya enda mati. Ha iya enda mati. Ni kitai berati kau dajar Tuhan dulu nya. Tang kitai mensia nyelai amat kitai enda sempurna. Udah ngaga ajar kau ke. Ok nya ukai prinsip Tuhan. Kitai meda Yunus ajar iya dulu Yunus. Degil Yunus ku iya empa ikan tiga pala. Udah nya. Ngampun Yunus. Udah iya ngampun nya iya besampi baru keluar ikan nya baru. Nya baru iya ngereja ke pengawa iya. Puji Tuhan. Nya aku rindu ngena style Tuhan tu nyadi dalam Kristus. Laban. Di luar style iya tu, di luar chara iya tu, tua semina membangkitkan kemarahan tua ngagai orang bukai. Orang bukai pan nitih ke tua pan nyu angat, tua anu kelak angat. Nyadi ti tu kelak angat nya tadi tua tu meletup. Nadai ai nadai api au. Ti siku nya angat siku ti chelap tu manah. Enti nya bela nya bela angat nyu meletup dia tadi nya meh nyadi. Baka nya Yunus enggau Tuhan tu bela meletup. Siku nya ringat, siku tu enggai majak lari dari bu nya ukum iya. Tang ba pengujung iya ketegal pengasih aku milih nuan. Lalu Tuhan madah ke empu iya kekuasaan iya. Luak ke baru udah nya baru iya nitihka ajar Tuhan kitai. Tu meh Jeremiah kitai nyadi enggau Kristus dipilih, dikena lalu disebutka nama nabi. Amen. Nya alai kitai enda tau nak mulaika diri ngagai Tuhan ngena jalai Tuhan empu. Selalu ku nyebut John 14 ayat 6. Tiga kali aku nyebut tu. Jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Enti aku udah nekan ke nya dua ataupun tiga kali, utai nya penting amat. Ya, utai nya penting amat. Enti kitai, ok, nya ba Jeremiah. Enti kitai beratika ba Moses neh. Ok, Moses dipilih sereta dikena Tuhan. Enti tuan beratika ba bup Pemansut, Moses tu iya mayuh aga macham alasan. Moses, aku milih nuan. Ku iya, Tang nama saut Moses? Kitai ulih meda ba Kitai deka meratika ba bup Pemungkal nya tadi au, ba bup Pemungkal pasal Moses. Ya. Aku tu enda lanchar bejaku Tuhan. Bah baka ni keh? Takut ku kereja orang Ejip nya, ku iya. Tang laban Tuhan madah ngagai iya, Aku deka besereta nuan. Bah baka ni deh? Iya nama patut digaga aku deh? Maya nya, Moses selalu madahka diri empu iya enggau keadaan iya empu ti udah disepaika. Dini aku tu nemu macha, dini aku tu udah betemu enggau Firaun Mesir nyin, nama pangkat aku tu kai nya pangkat tinggi, ok kitai ulih meratika dia au. Semua nya ngaina kitai dulu. Nya masalah iya. Ngaina kitai uji Moses nya. Ngaina oh ngai lapa nuan enda mirih menyadi aku Aron nyin deh, ku iya. Nama saut Tuhan? Rindu aku nyebut. Harus terus au dengek ke dia terus. Aku ngelala Aron nya pandai bejaku, ku iya. Tang aku ka ngena nuan, ku iya. Amen. Nya ku rindu amat ninga jaku Jesus Tuhan kitai munyi nya. Nya alai taja pan iya pia Moses urul ke jari nuan, ku iya, urul meda nya penyakit. Simpan baru, simpan. Mansut ke? Mansut nadai agi. Agi idup Moses tu ngantu pechaya deka ke tungkat meh. Deka ke iya deh nya nyadi ular. Ambi nya ngagai ku iya, ambi nya nyadi tungkat baru. Kitai nemu pengawa Tuhan ngagai Moses tu tadi sebagai ujian iya mayuh macham pengawa gajih nyadi au. Laban iya ka nyelamatka orang Israel diulun sida Mesir tu tadi. Nyadi ditu Jesus nunjukka ketuhanan iya depan Moses. Lalu dia enda bekeni, Laban aku endang bekuasa, aku enda tau nak mansutka utai nya pasal nya. Aku enda ulih nyako aja. Munyi ku kitai, aku selalu madah ngagai menyadi ku Siron, Anang ka kuah aja, isi aja, mesti ka mayuh ka aku. Nya bekadang nya ulih aku. Okey, tak nemu tu. Aku kuah sup lagi, ku iya madah ngagai aku. Tua iya selalu ke utai manuk utai selalu ku madah iya. Asuh banjir ke aku madah iya. Nemu iya nama te ke aku. Ya. Ya. Moses dipilih sereta dikena Tuhan. Udah nya kali Tuhan kitai milih Aron mega nyadika penyaup Moses nya tadi. Nyadi seduai bela sama kin meh. Puji Tuhan. Ukai Tuhan ka milih iya tu pemanah agi tu jai enda Tuhan kitai enda bejiping ati. Dikena Tuhan seduai iya nyadi Kristus mayuh amat pengawa ajih petang tegayam ngena dia ai nyadi darah bekereja ke seduai iya dia. Iya Firaun deka ngelepaska Israel nya tadi. Tegut ke Tuhan ngagai ati Israel eh ati Firaun Mesir nya ngambi liat ngai leka ke bala aku. Ngambi aku madahka ketuhanan aku, ngambika dipeda ke generasi kita ila Moses, ku iya. Tu meh aku, aku meh aku, Alpa enggau Omega, keterubah enggau kepenudi. Ku iya madah. Amen. Puji Tuhan iya milih Moses. Kitai nemu sebedau iya milih Moses, Moses udah munuh orang. Moses lari. Au lari Moses. Sebedau betemu Tuhan, udah munuh orang. Tuhan nemu tang Tuhan tetap milih iya. Ya. Tuhan ngangauka kitai ti dipilih iya sebarang maya, senang atau tusah. Kitai enda tau enda nemu nyadi orang Kristus. Iya enda ngira nuan tu tadi senang, enda ngira nuan tu tadi tusah. Tang iya enti aku udah milih nuan ku iya, nuan enda tau enda angkat ku iya. Enda tau enda angkat. Ka iya tua dalam posisi bekeni tu menyadi orang Kristus. Nuan enggau aku enda tau enda angkat. Bukai reti nya Tuhan enda enda beratika background tua. Background tua just the background only. Aku ka tubuh nuan ku iya madah. Amen. Aku ka tubuh nuan, aku ka ati nuan ku iya. Okay, this background is just background. Aku nemu nya. Semua utai ngambi aku ku iya. Aku ka pengidup nuan. Ko iya. Nya meh jaku Tuhan ke pansut. Nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan kitai. Piring ti idup nya besai reti iya. Tua diteladani oleh orang bukai. Nyadi Tuhan ulih ngena sapa-sapa aja laban Tuhan enda merening ati mensia. Ti tu beratika ba Masmur 17 ayat 3. Masmur bab 17 ayat 3, Nuan nemu ati aku. Nuan udah datai ngagai aku lebuh malam hari. Nuan udah meresa semua ati aku. Aku lalu nadai tetemuka pengingin ti jai dalam aku. Aku nadai bejaku jai, ku iya nunu. Enti tu beratika ba Rome bab 8 ayat 27, lalu Allah Taala ke mansik ati kitai, Roma bab 8 ayat 27. Allah Taala ke mansik ati kitai nemu runding Roh Kudus, laban Roh Kudus minta ngarika nembiak Tuhan nitihka peneka Allah Taala. Iya iya nadai madah nitihka peneka Abu. Abu nya bediri depan iya, nitihka. Nadai. Iya madah, Peneka aku, ku iya. Nya ke tema kitai bansa. Ku iya madah, Jesus lalu ngaga napatka dan ku iya dia. Amen. Tuhan ngaga pengawa aja ba pengidup kitai. Nya pandang ke jaku iya endang berkuasa ke atas kitai. Kitai udah meratika Saul. Tadi kitai meratika Jeremiah. Udah nya tu meratika Moses. Diatu sebedau kitai abis kitai meratika Saul. Saul ti kumbai Paul. Saul tu siku orang ti meda bala orang Kristian. Iya datai lalu ngiring, iya datai lalu ngemba. Tang bisi pengawa enda betul digaga Saul ditu, iya nya iya munuh. Okey, ukai semina ngemba tang iya munuh. Lalu iya minta pemendar. Iya minta pemendar nyadi orang Kristus. Betemu enggau imam, minta surat penerang dikena iya ngaga pengawa iya ba balai gempuru di Damaskus. Udah iya ka laban orang Kristus. Minta dia pemendar ngagai bala imam ngambi aku nyakin, ngambi aku ngiring sida, ko iya. Amen. Nya kitai nemu ari suba-suba sida tu sigi ka ngereja ke kitai. Udah nya tadi dalam perjalanan iya, iya betemu enggau Tuhan lalu mata iya buka, enda makai enda ngirup dalam masa tiga hari. Udah nya tadi lalu Tuhan tu makai Ananias. Tau enda dibaptis enggau Roh Kudus? Enda tau enda dibaptis enggau ai. Au udah nya tadi baru iya diberi makai, mata iya chelak lalu iya ngereja ke pengawa Tuhan. Nama ku Tuhan madah ngagai iya? Aku milih Saul ti dikumbai Paul ngambika asai ke keto nya. Asai ke pemedis iya tetap ke nama aku, ku iya. Amen. Ngasaika pemedis netan ke nama aku. Ngambi Paul nya meh bisi kebuah iya sebenar iya mah. Amen. Aku milih Paul ngambi netan ke nama aku. Keni asai aku. Nya meh Paul enggau Silas ti dijil orang ketegal nama murui murut tuga inu ti tau nujung nya. Ketegal nya tuai ari simpan. Didayung orang ngagai penjara ti paling dalam kaki seduai nya. Diikat enda ulih bejalai enda ulih engkasai. Tau panjai cherita dia. Seduai iya muji nyembah Tuhan. Tuhan ngelepaska seduai. Amen. Nya meh kitai nyembah enggau muji Tuhan tu anang ngira situasi. Ok, anang ngira situasi. Amen. Laban enti tu ngira situasi, sifat tauka kelakuan tua suang-suang buku tauka tauka kakang ati nya pansut nya meri tauka enda ngenyamaika ati Tuhan. Tau suang buku enggau kakang ati. Nya ngemediska Roh Kudus kitai. Amen. Laban iya udah sepenuh ati. Tang tua enda sepenuh ati baka ni deh. Ok. Laban enti enda pia kitai tu nyadi robot meh nyadi iya. Nyu nadai pilihan kitai ya. Laban Tuhan kitai sepenuh ati lepaska kita laban atas kerelaan ya masing-masing. Nyadi mensia udah bedosa kitai nemu ba Roma bab tiga ayat 23, laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Pengasih Tuhan ti meruan belama iya taja pan kitai ngelaban iya meruan belama-lama iya. Tuhan rinduka kitai ngembuan pengalaman enggau iya. Nya meh ngasuh ati tua liat. Nyadi dalam Kristus, lebuh kitai nemu kitai dipilih sereta dikena Tuhan, nama pengawa ti patut dikereja ke tua? Ok, lumur satu, tua nyadi piring ti idup, ngenyenangka ati tua, nyadi ngenyenangka ati Tuhan. Ti tua meratika ba Roma bab 12 ayat satu, nyadi piring ti idup ti ngenyenangka ati Tuhan, lumur satu. Nya alai menyadi ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Roma bab 12 ayat satu. Ok. Nombor dua, bekunsi ke jaku Tuhan. Penting amat. Udah tua dipilih, tua dikena, tua ukai semina nyadi teladan tauka penyenang ati Tuhan, tua bekunsi ke jaku Tuhan ka empu ka ba dalam church kitai, gerija kitai, ba dalam bilik kitai, dini-dini endur, sebarang maya, sebarang alai. Matthew bab 28 ayat 18 datai ke 20. Ok. Tu ba aku siti misi kitai. Jesus mansang ngagai sida iya lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid aku. Tu tugas bekunsi ke jaku Tuhan. Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida iya dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku deka seruran enggau kita nyentuk ke ngagai pengujung dunya. Reti nya, Roh Kudus udah ba dalam pengidup kitai. Roh Kudus nya meh au datai ke tua tuai, datai ke tua mati pan Roh Kudus meh nyadi saksi iya. Tu manah tu. Keni gaya bisi nama iya tetulis dalam bup pengidup? Amboi. Tu manah tu. Iya Roh Kudus meh au ti nyadi ke nama nya? Ti nyelamat ketua reti iya, Roh Kudus meh madahka nama pengawa ti udah digaga siku tu. Bisi kena iya nerima aku, bisi kena iya tu, bisi kena iya nya. Roh Kudus madah, Bisi. Cik nama, bisi. Aram meh enggau aku. Ha, nyadi kitai nemu nya penghakiman meh ti dalam Kristus. Nya alai Tuhan enda tau enda bekunsi ke jaku Tuhan ngagai orang bukai. Enda ibuh mayuh. Ari kitai bilik sebilik dulu tauka ok kaban belayan tua siko dua chukup meh no kitai ngepun pia ya. Nombor tiga ti tua berati ka ba Matthew bab 10 ayat 16 tua nemu tua bekunsi ke jaku Tuhan nyadi ba tua tua nemu menyadi dalam Kristus. Eh nombor dua agi nombor dua aku ngasuh kita bejalai baka bedus ngagai raban ukui kampung. 16. Tua ngelaban orang menyadi dalam Kristus anang nelap ke nya aja. Tua nelap tua berisi. Tua nelap tua mayuh uai. Ah munyi ko aku mesti tu. Tu nelap ukai sebarang nelap. Okay. Nelap tu enda ulih dikemeli orang, enda ulih dinama-nama orang. Au bisi kebuah iya. Okay. Kitai selalu ngampun orang, salah enda pan tua minta ampun pan ukai reti nya tua kalah. Enda. Bisi utai tinggi iya ti dijuluk tua nya. Nya alai, enti aku bisi salah aku minta ampun tang enti nuan salah aku ngampun ke nuan. Dah chukup. Ya. Laban tua merening Jesus mega nya, dia tu merening ke sapa salah diatu. Utai nya ti. Utai nya deka tu nyadi dalam Kristus. Mark bab 16 ayat 20. Agi benung luang. Sida murid ke bejalai lalu nusui Berita Manah di semua endur, lalu Tuhan bekereja enggau sida lalu netapka pengamat pesan Iya ngena kereja ajih ti nyempulang pesan nya. Ok. Mark 16, 20. Nombor tiga, perening ngagai Jesus sereta belama napatka adan, baka tema kitai nya ba Filipi bab tiga ayat satu, 21. Semina orang ti ngembuan pengalaman begulai enggau Tuhan aja. Ok. Ti ngasuh ati liat nya ngujung kia nitih ke Roh Kudus belum ati kita ku siang enggau malam datai ke ba dan nya reti iya tua enda nikal datai ke ba dan nya reti iya tua enda pulai ngagai pengawa tua ti enda manah sikap ti enda manah jaku ti enda manah nya reti iya tua enda tau mutar ke diri empu kitai enda tau enda U-turn nyadi dalam Kristus. Laban leka jaku Tuhan udah bebuah ba orang tu. Ya, pengidup sida iya diempu Tuhan. Nyadi, kitai meratika dikeba pengujung naskah ri, iya nya, kitai meratika ba Masmur bab satu ayat dua. Baka ku aku madah tadi, tang gaga ati ke adat Tuhan atau ku selalu madah belem ati ke. Okay. Lalu belum ati ke adat nya siang enggau malam dia nadai madah tauka hari minggu hari enam nadai siang enggau malam ko iya. Okay. Tu uhh level kitai enggau roh kudus lah tu keti ka iya okay. Tu nadai nadai nama nadai semua tang nuan enggau aku dipinta dipinta ulih guru besai kitai okay. Pengetua sekul kitai dipinta ngasuh belematika Jaku Tuhan enggau jaku ke empu siang enggau malam ngambi kitai dijaga iya. Nyadi, baju tau udah nemu, lebuh orang ngereja perunyai tauka ari jaku iya, tua nemu. Tau dabas tua ngena scam tuai ari jaku Tuhan ke sida iya nya mih kebuah iya nuan enggau aku enda tau enda belematika jaku Tuhan ngambi nyamai tua meratika langkah bejaga-jaga enggau iya. Amen. Selalu aus ke Tuhan. Meri Roh Kudus kitai makai. Lebuh ke Roh Kudus tua meri, roh tua tu makai. Anak suah lapar. Nama kebuah tu selalu nya? Laban Jaku, jaku Tuhan nya enggau pengidup kitai, jaku Tuhan nya enggau roh ti bisi ba kitai tu enda ulih diselaraka. Iya mesti ka begabung, iya mesti ka nyadi siti. Siti nama, chunto iya, siti runding, siti nama, siti ati, siti semengat, siti utai ke ka, siti juluk ati. Nyadi siti mih Kristus lalu darah iya nyadika terabai tua. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus tua anang mantul ngapa dalam ngereja pengawa Tuhan. Ok. Dini-dini endur sebarang maya sebarang alai. Munyi ke ba Kolose bab tiga ayat 23 datai ke 24. Ok. Kereja semua utai ba pengabis ati kitai. Kitai meratika baru Kolose bab tiga ayat 23 datai ke 24. Kereja semua utai enggau pengabis ati kita baka ke bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Kingat, ke Tuhan, ukai ke mensia. Reti nya perening ngagai Tuhan. Ok, ke Tuhan, ukai ngagai mensia nyadi dalam Kristus. Nya alai, laban kita nemu, kita deka nerima a tu. Semaya iya, mayuh agi. Nyadi ke ubah kita laban kita bekereja ke Tuhan Jesus Kristus kitai. Amen. Kelakuan tua tauka kaul tua ngagai Tuhan nya mencerminkan kaul tua enggau orang bukai. Enti kaul tua enggau Tuhan udah enda betul, kaul tua enggau orang bukai pan enda betul. Amen. Jadi prinsip iya baka nya baka dilepas semua iya deka dilepas, enti nuan nanchang semua iya deka ditanchang. Pengampunan nya tadi harus dilakukan kitai dalam Kristus laban sitan gaga, sitan nadai pengampun. Amen. Nya munyi ke ditu tadi kerja kitai ngereja nya ke Tuhan kitai. Amen. Puji Tuhan. Lawa ke aku nyemetai amat jaku Tuhan baka ke pagi tu. Aku naka ulih iya. Aku sebenar iya amat ulih disebut emergency au ngadu utai pasal tu laban aku baka iya naka ulih aku ngiga maya pupu keadaan ku enda kereja pengawa tu dalam pekerjaan semua tang puji Tuhan ketegal pengeliat ati ketegal pengengka nyau iya. Nuan enda tau nak aus, enti nuan nak aus reti iya nuan enda beguna ke Tuhan. Amen. Anya itu ti kitai iya. Nyadi awak ke kitai nemu tua enda tau nak selalu aus. Amen. Okay. Baka ke kitai selalu makai mi ba baruh nya mini mini tu au. Kitai pan semampai ka makai lama eh. Tu iya. Nyadi tuan tetap aus. Tuhan merkat kitai semua. Aram kitai besampi awak ke Tuhan ukai semina merkat ke kitai tang iya deka ngena kitai baka iya ngena Jeremiah, baka iya ngena Moses, baka iya ngena Solomon tadi. Betul semua orang enda perfect tang taja pen pia jalai udah dipadahka. Tapi munyi ku aku Nyadi Kristus ke awak terus ulih ngajar kitai baka ke publik. Arap kitai meda baka kitai besampi ngagai Tuhan nya lebih agi sechara peribadi kitai. Apai di serega, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan ketegal jaku reti tu, ketegal pengalaman Nuan begulai enggau kami Tuhan, ketegal ketapka Nuan Tuhan, ketegal ketuhanan Nuan Tuhan udah digaga Nuan Tuhan. Ketegal pengawa ti udah dinyadi ba serata dunya, iya ke ngelaban Nuan Tuhan. Nuan ka belaban enggau kami Tuhan. Iya ke begiga ke Nuan Tuhan deka betemu ke Nuan Tuhan Jesus. Awak ke kami semampai aus Tuhan Jesus. Ukai semina kami ka ngemayuh ke jemaat kami Tuhan tang awak ke sida ke Tuhan kami nyerah ngagai Nuan Roh Kudus. Laban kami percaya lebuh Nuan begerak, lebuh Nuan ngereja ke pengawa Nuan, sida deka liat ati. Sida deka meda pemesai ulah, pemesai semaya utai ke deka Nuan ba dalam pengidup sida enggau Tuhan Jesus. Terima kasih Apai ngagai ke beriga ke Nuan sida deka tetemu dengan Tuhan ngagai bala ke sakit sida diterai ke. Nya alai menyadi orang Kristus pagi tu kitai bela sama beriman ngagai Tuhan. Kitai besampi ngagai Tuhan. Pengawa Tuhan udah nyadi 2000 taun ti dulu lalu Aku percaya kami semua tu Tuhan Jesus endang sigi betuai ke nuan siku enti nya meh ko nuan Tuhan bejalai ka nya meh au kelebih agi ngagai gerija kami Tuhan pia mega ngagai gerija di Sibu mega Tuhan ukai semina nya Tuhan ngagai bala bala kami ke sur tauka mansai tauka diayun ke Mumbai tauka diayun ke Balai Biau Balai Tuhan awak ke nuan Roh Kudus madah ngagai sida iya Nuan sayau ke sida iya Tuhan. Nuan meh nyadika ketuai sida iya Tuhan. Laban Nuan meh udah mati ke sida iya Tuhan. Awak ke pagi tu Tuhan kami besampi ngagai Nuan Tuhan Jesus. Ukai semina nyaga Tuhan. Nuan nyaga pengidup kami Tuhan Jesus. Nyaga pekerjaan kami Tuhan Jesus. Ukai semina ngagai orang ti sakit. Ukai semina ngagai orang ti dah dibeli ba pengawa sitan. Kami nemu semua utai nya udah dilepaska dalam nama Jesus baka ke pagi tu. Kami udah dilepaska ngagai menyadi kami Brother Payang ti kereja jauh Tuhan tauka bekeni gaya pengawa edit nuan meh nyadi ketuai ya Tuhan. Ajar Roh Kudus ngambi ketuai ke nuan dini-dini endur sebarang maya sebarang alai Tuhan Jesus. Awakka pengawa nuan ba dalam pengidup iya ditemu orang bukai. Bukai. ba tempat alai kerja Tuhan. Kini-kini menua lain ngagai negara bukai Tuhan Jesus. Awak ke pengasih, awak ke pengering nuan, jaku nuan Tuhan Jesus diasai orang bukai. Awak orang bukai ngasai ke belainan. Awak ngasai utai ti belainan ba dalam pengidup nya. Awak ke nya meh menua lain manah negara bukai mega. Taja pan utai nya ukai utai ti senang. Tang bagi nuan Tuhan, Liut satu bab ayat Liut bab tiga satu ayat 37 madahka nadai utai ti enda ulih nuan Tuhan Jesus. Nya meh ukai aja Tuhan Jesus. Bala kami ti udah iya ke udah bebini belaki ti bejalai ke tempat bukai Tuhan Jesus awak ke sida iya ngiga endur tempat menyembah muji nuan Tuhan selain ari tempat diau sida iya Tuhan tepung ati sida Roh Kudus kami semina besampi ditu Tuhan lalu kami nyerahka ngagai nuan Roh Kudus laban Kami tu limited Tuhan tang nuan meh nadai limit Tuhan Jesus. Nya alai awak ke nuan Tuhan sebagai anak nuan Tuhan peneka nuan harus dijadika nombor satu taja pan nuan enggau kami Tuhan munyi ke nuan nuan deka ngerejaka pengawa ti lebih mayuh agi ari aku tang kami percaya Tuhan nuan ngembuan runding ti enda disadang kami runding ti amat amat Ti berunding pasal kami tu Tuhan Jesus. Kini-kini bala anak nuan nyembah, kini-kini peruman Tuhan. Kami nyerah semua nya ngagai jari nuan Tuhan Jesus, ngagai pastor kami Tuhan. Awakka nuan ngena sida tu Tuhan, ukai semina ba kereja ba dalam pengidup peribadi sida tu mega Tuhan. Kebin agi Tuhan, kami deka meda pengawa nuan Tuhan Jesus. Juluk ati nuan datai ba gereja tu baka ke di serega Tuhan Jesus. Awakka kami bela asai iya magang Tuhan, ukai siku ukai beriku Tuhan dan semua kami ti arap ngambika Tuhan ulih ngasuh ati kami liat agi Tuhan Jesus. Pia mega Tuhan Jesus, penanggul-penanggul kami Tuhan Jesus kami nyerah agi jari nuan Tuhan. Pia mega pemulai kami Tuhan. Nuan dan Jesus Kristus ti Tuhan kami, ti ngematauka kami, ti memimpin kami datai ngemba destinasi kami Tuhan. Rancangan kami ngagai gereja, rancangan pengeridup pengidup kami Tuhan, kami nyerahka ngagai Nuan. Kami merancang tang Nuan nentuka semua utai nya Tuhan. Terima kasih Apai, nyerahka sampi pagi tu Tuhan, dalam nama Jesus, dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Amen.